Bye. Yeah. Hi, everybody. Junge, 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 Junge. Yeah. Hi, everybody. How una dey? How una dey? Now, good morning. Please share this video. It's coffee break time, as you can see. Hast du mich gesehen? Hey, Harry, was ist das? Warum lachst du? Yeah? So, guys, I'm on my coffee break right now. I say make I quick leave video, calls, messages, everything. My phone is green because it's always on vibration, green, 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 green. I want to so much thank you guys. They say if two people dey fight, person wey tell you say e don do, na like, na im like you. Na anybody, two people dey fight, anybody wey tell you say e don do, forget, put no quarrel again, mwezofwa, na love, na im that person love you. But my sister, my brothers, my beautiful mamas, my aunties, it's not my own intention to disrespect you guys. Who be me when we wan make problem, una go tell me say e don do, I go say I no hear. But believe me, enough is enough. I have to put an end to this. Especially when that person na person wey be say na small pikin for where I dey. If to say na pikin wey dem train, wey get good home training, wey know respect wey dem dey give elderly person, I fit count wetin I don do for this boy, but he cannot. Okay, because he no go fit tell me say see wetin he don do for me. Ja, ich geh mal rein. Ja, ja. Nein, nein, nein. Ich mach das gleich. Farida. Ich bin hier, ich komm gleich zu dir. Ja, ich bin hier. Nur 5 Minuten, dann bin ich da. 5 Minuten bin ich bei dir. Ich komm gleich. Hi, Markus. To do because I'm not the only one sitting there. So when I'm on live video, it looks like I'm disturbing the rest people because it's our 15 minutes pause, coffee break. So I should, let me just stay here where nobody is here so that I can talk. You know, when we are talking, it would look like we're disturbing other people. Everybody want that 15 minutes calmness, take your coffee, you know. So, but by the time I'm talking, it's like I'm distracting them. So as I was saying, when it's too much, it's too much. Because when I write, e no concern I no dey. That's why you see them, they use their body, they carry juju enter house. Because when I have a boy on your way, when I write, if not because of you, I write them. And even if not because of you, as long as I no mention your name, as long as I no mention your name, who are you? Where they born you put? Who you be to come tell me say why I go write home for my wall? Who are you? Ah, shit. God. Who you be? Who you be? Please bring it on. I fit count wetin I don do for you. If you fit count one thing wey you don do for me, eh? I go know say if I die, I no go come back from Iceland. What is your problem? You are so ungrateful. You can betray your own blood because of anything, because of little change, token. Because you are an hungry man. Go work. Na me dey tell you. Before you go come talk to one, go work. Let me see your Vertrag. And let me see your contract. Say na 8 hours as I dey do Vollzeitarbeiter na you be. What is your problem? Pikin wey no reach my mama last born. My mother last born is a lawyer. Na me train her for school. Is a graduate. What is your occupation? What are your potentials? Coming to lie on people on social media and to talk down on people. Aren't you ashamed of yourself, little boy? Aren't you ashamed of yourself? Na me and you. If I go so provoke you to the extent, me and you go drag body to reach where dem dey drag body reach. We go drag body reach where dem dey drag body reach. Me. I no care. Even Monica Iyeki can't even stop you for the stop this one. You no go fit stop am. If na this one go make me and Iyeki no talk to each other again, let it be. I'm ready for you, Enogie Richard Aho. I'm ready for you. I want to see where your power reach. Enough is enough. Small pikin, you and Eddie Murphy settle that day. Na so you use indirect, insult me, insult me, insult me, insult me, insult me. People dey call me. I say, no, no be me dey talk to you, no mention my name. I did not even react. I didn't even react because you no mention my name. But of Itanoma enter Ohigbina Mwe. I come still dey use am dey rub body. To the extent I can't even go post your children picture, make people for know say I no dey vex. You and your wife say I should bring that picture down. And you can't expect that same picture when I say make I bring down, make I come use am dey celebrate una children. Me, and if I no celebrate your children, no mean say I no love them o. Those children are my children. Because when they born them, na me be the first person wey carry them. I love them as my own. I can still remember the day I was bathing those kids. Who no get mind no fit bath those children when they born them. We know how una take born them. We know. B&B called and say, Jesus, Precious Meg, you have earned my respect forever. These children wey you dey bath, so me wey don get five grown-up children no fit bath them. You want make I come social media, come open mouth? I took risk because of you. When they born those children, when you call me say, ah, una no buy Mazi Cozy, they say make una no bring, they no wan give una children. I comot, I enter internet, dey find Mazi Cozy wey I buy come give una. You wan make I open mouth? What have you ever done for me? Did you ever pay my transport fare to and fro for 1 hour 45 minutes when I take dey from Dortmund dey come una city? Did you ever buy my children any gift? How many times rain beat my children, beat us come? You wait, me no always say Richard Adawo. You will forbid helpers in your life. Who do you good? Now you go dey draw come out, now you go dey beat come out. Now your mouth you go take dey chop all your curses. What an ungrateful human being. Who you be? Enogie, bring it on. Enogie, bring it on. Na me Precious Meg dey tell you. Enogie, if you no bring am on, you go too hate me. You know say that real devil na inside me na im dey. That real devil wey you dey talk about na inside me na im dey. I'm not gonna take it lightly with you. I am not going to take, enough is enough. Who you be? Who born you? Where they born you put? Where they born you put? Eh? Where they born you put? God save you yesterday say, I don dey sleep when you dey craze for social media. I for come out for you. And maybe this morning I for, because of you, take off for work to make sure say I come answer you. Come, me, I will fight you with the truth. I will fight you with the truth, only the truth. And I will bet you, you fight me with the truth. If I have ever getting 1 euro from you, say, ah, na bread be this I buy for you, or na 1 euro be this I give you to enter transport, or anything wey I don ever, I've borrowed you money, Enogie, and you know it. I've borrowed you my hard-earned money. You know it. You want make I enter social media for your matter? Enogie, na me you dey command. Small pikin. Enogie, I senior you if not for anything more than 10 years. Enogie, you dey mad? I dey work. I dey come for you. Na me and you. With all due respect to everybody that is on social media, please, I don't want to offend anybody. Enough is enough. Because of this so non-entity, this ungrateful element, na Eddie Murphy be wan embarrass me for Nigeria. If not be say I get my own level. Because the man was really big. Because of this ungrateful element, now Mr. Lawal enter train for Hanover, come join Eddie Murphy, insulted me on social media. Because of this ungrateful element, all the bullies I've gotten is because of this ungrateful element. And still, I still use a raw body. I have nothing with your children. Oh, God bless those kids. Bad papa dey born pikin, bad mama dey born pikin. Those children, they will never suffer for the sins of their parents. I love them. The way I'm praying for them, I'm praying. The way I'm praying for my children, I'm praying for them. But you, Enogie, if I no fit put one for your eye, they come out for back. You know say they no born me well. Let's take a bet. Na me be Precious Meg. Na me be Precious Meg. Eri ya na gwe ya kiewa. Ya kiewa. I know wetin I don bear and wetin I know. Wetin I know about you, if na you know about me, you know, I no go dey drink water drop cup. And if you dare lie on me, you will see yourself where you no expect. Zolo lazy person na that dey fit use peanuts. Eh? Peanuts. Take dey, ah, shit. You know, gay. I no be presenter. I never ever do open page for my life. Say I come dey, but because of you, I go build page for social media. Yes, I'll build them. I'll build page because of you. Enough. Wetin I do you? Only wey I write, no be even because of your matter, because e no concern me. Me, I don already put you for irrelevant dustbin already. I no dey count your matter. Now you come come out dey warn me like say you dey warn your daughter. God go punish you. Na me talk am. God go punish you. God, Enogie, wetin I do you? Enogie, me, moi. Enogie, you wey me use my hand sign for, tell police say I go take responsibility of anything that has to do with you and your wife. The day wey police burst your house. Enogie, wetin I do you? The day wey police come, my children were like angels, questioning policemen, asking policemen, say, "What are they doing here? This is my uncle and my auntie." Nathan so much confused those police to the extent they become friends with Nathan. Come be say na only phone na they come collect comot instead of carrying you along. That thing did not go down with your rivals. They came on social media, they were insulting me. Because I wish me no dey there, that thing for pass that one that day. Wetin you say make I do for you? Enogie, I dey come back later.